kas on olemas selline, selline väljend nagu dissivedu? Mina mõtlesin, et peaks olema või võiks olla või kas selline nähtus on olemas. Võibolla ma kasutan valet väljendit lihtsalt. Dissivedu, mitte et ma vean midagi, nagu tirin või vean, vaid nagu tal vedas. Dissivedu, et vedamine, dissivedamine. Kas selline väljend on olemas või? On või? No, sisu siis see, et on olemas ilmselgelt mehed teavad ja naised teavad võibolla isegi, et veel paremini. Et on olemas teatud kogus naissoost inimesi, kellel on rindadega väga vedanud. Ma tean, et see taandub kõik sellele, mis on see iluideaal ja mis on see standard ja väike rind ei tähenda, et tal ei ole vedanud rinnaga, aga kui ma ütlen, et mina oma naiivse ajuga arvan, kui ma ütlen lause, naised, kellel on rindadega väga vedanud, siis see peabki olema subjektiivne. Igal ühel tuleb ette see, millest ma räägin. Need on meie oma vahel kõigil erinevad võibolla, aga sa saad aru, mis ma mõtlen. Naised, kellel on oma rindadega väga vedanud, ma ei räägi siin kirurgiast ega mingisugust lisahormoonidest, mis viivad asju sulle rindadesse, mis võibolla muidu poleks sinna tulnud. Jälle täiesti informeeritud info siin, informeeritud laused. On ju, saate aru, mis ma ütlen. Ja siis sealt tissivedu. Tissivedamine on selline asi olemas ja kas on olemas tänu sellele ka tissikadedus, sest et kahjuks, kuna meil see maailm on selline nagu ta on praegusel eriti praeguseks COVID-i ajas, et kõik on sootsmeedias, siis ikkagi jääb ju, kuhu ma tahan siin puterdades jõuda, on see, et naised, kellel on väga vedanud oma rindadega, nende puhul kehtib ka väljend tissi uhkustamine. Need, kellel on rindadega väga vedanud, nad ei jäta kasutamata võimalust näidata ka internetile, kuidas neil on rindadega vedanud. Kindlasti on mõni kuulaja, kes vaatab ennast peeglist hommikuti naissoost inimene ja iga hommik näeb peeglist, et tüha, mul on nii ilusad rinnad, no. Täiesti perses, kuidas mul nii vedas. Ja sa ei jaga ühtegi pilti sellest. Sul on kogu aeg neli numbrit suuremat kampsunid peal ja sa lihtsalt mitte keegi ei tea sellest. Võibolla su mingisugune sõbrants, kellega sa kogemata täispeaga sauna sattusid, tema teab, aga sinul pole see siht, et näidata ja presenteerida ja teha tissi uhkustamist avalikult. Aga see, sina oled erand. Olen mina oma tiheda vaatluse lõpuks saanud kokkuvõtteks teha. Üldiselt need, kellel on tissi vedu, neil on ka tissi uhkustamine. Tissi vedamine tähendab ka tissi uhkustamist tavaliselt. Ja kui kuradi raskeks see võib teha teiste inimeste elu, kellel ei ole olnud elus, elu pole saatnud väga selline suur märkimisväärne tissi vedu. Mõtle, kuidas sa teed lihtsalt... Iga päev näed, no... mingisugust perfektset, naturaalset tissi ja siis vaatad korraks särgialt sisse nagu tüha, no p***si, no mis minul siis ära näita neid pilte mulle, rikud mu hommiku ära, miks ma üldse vaatan siin nagu kohe unfollow ja siis tuleb mingi teine, kelle on, mäletad, mul olid ka tegelikult sünniga juba tuli sündides tuli rind ees juba et noh, sünniga antud ideaalsed rinnad
et vaata neid ka korraks, eriti veel, kui ma olen sport rinnahaide sisse selle, need siis on nagu vaata päris hea ju, et noh, ma olen väike tissivedu, hashtag tissivedu, mul on tissidega vedanud, tissivedu, sul ei ole tissidega vedanud, tissi kadedus või tissi kompleksid. Mõtle, kui fucking frustreeriv see on. Et see, kuna see on nagu nii sotsmeedia teema, näidata oma tissivedu kõigile. Hashtag tissivedu. Let's get it trending, guys. Hashtag tissivedu. Ja sa pead nägema seda. Ja siis f***ing, kuna on maailmas peeglid olemas, siis pead nägema enda mitte tissivedu. Ja siis nagu tahaks tegelikult öelda sellele tissivedu naisele, et kuule, please ära hõõru kõigile nina alla, et sul on vedanud. Sa oled nii kuin üks sajast inimesest nagu. Sa ei ole, see, et sul on, kõik need üks sajast inimesed on ainukesed, kes teevad väikest tissi uhkustamist netis ja siis tekib mingisugune mull, kuna teised, kellel ei ole tissivedu nii rets olnud, siis tekib mull, et enamus naistel on tissivedu, kuigi ainult need, kellel on tissivedu, nevad midagi ka näitavad ja siis tekib see, et nagu, aga tegelikult 9 inimest 10, neil ei ole võibolla nii rets tissivedu olnud ja nad ei näita ka seda, nii et et please, ära üppa, sa rikud kõigi nagu ootused ja maine ära. Ma ei kujutaks ette, kui mina peaks tärkan hommikul üles, vaatan insta, võtan lahti ja siis mingi sõber, sõbral on pilt ees ja pilt üles pandud ja siis on nagu näha, et mingi poolkõvan on suur m*** lihtsalt. Ja see on normaalne. Et kõik pildid on mingisugused valgete linaste pükstega ja kogu aeg on veits nagu tunda, et kuraat, tal on m***i vedu on päris suur olnud. No. Siis vaatad enda mingisugust väikest iminapaga mängupüssi noolekest, mis on seina külge kinni löödud ja siis vaatad seda ja tõmbad nagu mega frustreeriv oleks ju. Iga hommik, iga päev võtad insta lahti ja siis sõbrad, töökaaslased, mehed lihtsalt, mingi väga tähtsal kohal inimene, näiteks mingi advokaat või midagi või. Ja siis ta on ikkagi mingi puhkuse pilt on siuke, et veits on nagu poolkõva m***i näha kuskilt. Ja siis on jälle kompleks. Teed selfie niimoodi, et mitte nagu naistel on, et teed ülevalt, et oleks klevaasi näha, siis mehed teeks nagu alt niimoodi, et esiplaanil on räme suur m***i näha. Ehk et hea, et sellised standardid on tekinud, et tissidega võib uhkustada, m***iga ei või, siis saad kohe bänni. Nii et väga hea. Mulle see seksism meeldib tead. Ma saan aru, rinnad ja peenis ei ole sama kategooria. Keha osa. Paraleel paperil ja teoorias tegelikult on nõrk. Ma peaks rääkima siis mehe nibudest äkki, aga siis see ei toimiks, et kui ma näeks, et oh, sellel tüübil on mega ajad nibude. Ja samas paraleel ei toimiks ka sellepärast, et naised ei saa oma p***i vedu näidata neitis. Siis on ka bänn. Nii et need paraleelid olid juba algusest peale hukule määratud, aga ma pidin minema lõpuni sellega. Tissivedu kõige ebatervislikum asja üldse. No tõenäoliselt mingi happe joomine on ka ebatervislik, aga saate aru, mis nurgalt ma mõtlen seda. Aga nüüd ma lihtsalt palun, et kõik, kellel on mingisugune hea sõbranna, kes saab naljast aru, kellel on rindadega väga vedanud ja kui ta paneb mingi pildi üles järgmine kord ja sa tead, et tema ei kuula seda sousti, mis ajab Maetis Naan pohmeelipäev Maetis Naaniga taskuhelingus mine perse podcastis, siis lükkame käima hashtagi. Kui sul hea sõbrants, kes saab naljast aru, kes ei solvu, paneb jälle mingisuguse bikiini pildi üles, kus on nii, et nagu tal pole isegi vaja mingit push-up kuradi rinnahoidja osa bikiinidele, vaid ta lihtsalt
kõik hoiab hästi ja on full tissivedu, pane talle hashtag tissivedu. Tõmbame käima selle asja. Tissivedu! Ja suvel, kui võib hakata jälle rannas käima, siis Pärnus, Pärnu rannas, Võsu rannas, ükskõik kus, hakkame karjuma üks teisele lihtsalt. Lihtsalt hakkame karjuma. Tissivedu! Rätikuga kaota ära kõik! Juhkustasin! Liiva alla! Vette, kurat! Hashtag tissivedu. Ma olen nüüd täiesti kindel, et vedu ei saa öelda, et oh, milline vedu. Oh, milline vedamine on. On ju. Aga kõnekeeles vist on. Mina ütlen küll, olen küll öelnud, oh, mingi vedu. Nii et, jah, hashtag toimib. Tissivedu. Ei kuule! Keha liiva alla! Või rätik ümber! Või vihmavarju alla peitu! Või vee alla! Juhkustasin! Ja ma saan aru, minul pole millegagi uhkustada lihtsalt. Sina tule... Mis sa tegid selleks, et sul siuke keha oleks? Mitte midagi, sa ei pea isegi intensiivselt trenni tegema. Sa lihtsalt sööd, mis sa tahad, võibolla korraks paastud ja siis sa näed siuke välja või? Lihtsalt tunnista üles, et sul on vedanud, sul on eelised meie sugust. Vaata, vaata siia rätiku alla, mis siin on? Pole midagi. Kata ära ennast, ära tule kurata uhkustama. Tissi vedu, kurat, kõige ebatervislikum asja üldse.